Kan zate cungah vancung pennak Pathian pennak tlung ko seh. Si a tuchun hi zeithla ka chim hnga tiah ka ruat i innchungkhur khar vancung pennak dirh hi a biapit tuk caah khan cucu chimtu hi kai tim. A dang vancung pennak kha ka van chiah ṭhan ta hna le mu. Zei paoh hi innchungkhur khar ai thawkmi si le chungkhar kan dam lo ahcun Khrihfabu zong dam kho hlei lo. Innchungkhur khar hi fachim ngai lo cu biakinn zong ngai hlei lo. Innchungkhur khar kong hi ka nolh zungzal i pastor te nih hin an ka fial peng ve fawn. Kan herh tuk ti si cah khan. Le biakinn hi cu zarhkhat ah voikhat or voihnih lawng kan phan le nun cawnnak a ṭhat biknak hmun cu innchung a si. Le nu le pa a felmi le fel lomi kha a lang tuk hoi. Nan fale zoh bak ah ai thei. Cucaah chungkhar kong kan cawng lai. Tuzi vei ah a voikhatnak hi cu pa kong kan cawng lai. A voihnihnak khan fale kong le fale nih nu le pa upat hauh khawh ning. Cun kan nu le kong kha kan cawng ve lai. Le zan kha cu ai dang te la le mu. Minung hi kum 80 cung kan nun ahcun fale ca zong hnanok kan si cang le vulei ca zong hnanok kan si ko. Cun thih hnu ah maw kan nu ka dawt dawt ti awk ṭha lo. Ka pa kan dawt tuk, ka nu kan dawt tuk ti awk ṭha lo caah kum 60 kum 70 Bible nih 70 80 chung te kan nun chung ah hin nun chungah i dawt cikcek. Cun nan nih umnak lei ram hi ka zoh tikah hin hnangam ko i ummi Pathian zong tuaktan lo nan fawi te hi aw nan um tu ning hi. Lungre thei huha lo nan cozah ṭha tuk le minung hi lungre theih ton kan i ziak cu. Nan fale hna zoh hna la pianthar huha ṭung lo i mu hel an tla sula aw. Zuan ding lo ai kan nih America lei cu poinak cu pistol an nei sualmi pawl hi vaping an zu se cho mi rona an tuah khi cang ah kan cun nu le pa khi thi ni tim ko cang cu. Zeitluk tangka nei ar in ṭha ṭha nei zongah hngil timi an nei lo. Leika lei ah fale ṭhanpi ding zong hi thiam a hau ve le kei zong ka fale kha an ngan tuk cang le fale cawnpiak zong hi ka thiam bak ve, cawnpiak tuk ka si caah. Le amah belte kan pa le fale cawnpiak a thiam tuk nain a sual khawh chung sual min tam tuk. Zei ruang ah na thei ko lo maw? Anmah nun a um nai sai lomi zei ka lawng na an tam ve tuk cu aw. Zei thlarau hmanh nih a aw thluachuah pek lomi pawl kha an fale an cawnpiak hna ka lut ka chuak cu. Thiam le thiam lo kha a biapi ve ko nain Pathian thlarau nih umpimi si hau cu. Kha caah kan chan cu kum 70 si ko. Kan thazaang a ṭhawn deuh ah kum 80. Cu hmanh ah retheihnak le harnak kan in kan khat a kan ing. Kan nunnak cu a dih zau i kan lo a ti. Kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha kan hngalh ter lo, cuticun kan sim deuh hnga ti. Vawlei in kan nung thai lai lo ti hi thei law vawlei tlon len na thiam tuk la cu. Lehkha cu van sar man lo si ta ko si law. Cucaah zohhmanh, na fanu thlarau hi dong aw. Denmark rampi zuar zong a cawk khawh si lo cu. Sa ṭial hla phuah thiam tuk le vawlei cung chaw zeizat na khon cang, suingun inn le lo zeizat na khon cang, fimnak na fanu thlarau na thlau sual maw ti cu. A caan ah cun kan nu hi ai hngilh lio ka zoh, ka fale ka zoh hna i eh si tak hi ka nupi le ka fale caah tuan pe ṭha ṭialtu si ka hau. Tuk matak in nun ka ngah lo. Dingfel taktak in nun a hau. Ka mitthli tlak caan tampi. I fale dawtnak ah a sang bikmi zei? Born again hrin ṭhan siter. Dawtnak ro vialte lak ah a ngan bik si. A pahnihnak ah teh zei? Dingfel taktak i nun. Thlacam piak, Bible carel, dik mu pek atu kan cawnmi vialte nun piak kha Fale dawt taktak cu. A cheu cu kan fale kan daw hna nan ti le thlacam hmanh nan huam lo. Chungkhar pumnak tu hmanh nan huam lo. Cu bantuk nih ka fa ka daw na timi cu dawt si lo cu hell tla dingmi zong nih khin tik bantuk an dawt ve ko hna cu aw. Cuacun kan fale ca ramdang kan phan nan ti tung chungkhar pumnak tuah zong nan huam lo, fale ca rawl zong nan huam lo, Bible cel zong nan huam lo. Nan khukbil zong fale nih nan hmu kho lo. Nan Bible cel zong an hmu kho lo. An in lo ti hna le nan fale nih khan. Cucaah nun chung caan tawite lawng hi i dawt caan kan neih caah diriam chungkhar. Nupi le zong dawt cikcek, fale zong dawt cikcek, fale zong nih nupa upat ve takhan chan ding kha si. Pafim mi nih cun an nupi le nam van pawi bak hin an pawcung ah naute ca thlan cam bak rawl kan ulh bak cu kei zong hul bak vi cu an thluak fimnak ding ah nga lu te hna apple te hna juice tha tha an pek hna cu zero in kan sak tikah khin Thi ret pingkadu kongkare zero kan bun kan tuah fek se tinak so Jesuh chungah an do inn chung ko hram fek tin thlak ding Pathian nih mu Jesuh Khrih lawng hi a hram cak an chiah cang hram ding hram dang um ti lo ti Jesuh chungah hram fek tein bunh ding ti kha a Korin kuat khat a ngan pathum a mele khat ah kan hmuh. Cucaah cun hika kan pale vialte kha kei zong ka rak thiam ve lo caah a thiam lomi kha sual phawt si loin nan cawng ve lai cu nan cawng ve lai cu. Australia lei cu voi tampi kal kum khat ah voi thumnak kal voi hnihnak kal peng. Kal o khat kal ah thla hnihnak rau tawn. Capo an se i za chum Australia hon nu cu patung vialte hi kheng ṭawl bal loin ṭawl dih cang an ti. An fel tuk an ti cang cu. Le kan pale vialte kha mu na nupi ma thlen tim lai ci. Na nupi ṭhatter tim hlah. Na fale hi ṭhatter tim hna hlah. Na ṭhatter kho hna la lo. Zeiruangah nangmah bak kha lai then hmasa thau cu. Zeiruangah a dam mi lawng nih a zawmi kan thlop khawh cu. Nangmah ngaihthiam nun na nei lo, na fanu ngaihthiam, na fapa ngaihthiam nun neih cawnpiak a si kho lo. Nangmah Bible ca na rel huam na lo, na fa Bible ca rel a nga lo te. Cucaah cun cawn a hau caah vancung pennak in kan van thok lai i a cheu kan pale zoh law kan fale law kan nun hi cawn ding pakhat hmanh um lo cu. A cheu cu anmah nih thleng na lo pi khin an fale thlen an duh. Anmah an ṭha na lo pi khin an nupi le ṭha seh ti an duh cu. A si kho lo Bible ah khat khan fawn lo. Cucaah Mathai ngan 33 relnak 19 kan zoh ahcun Mathai ngan 33 relnak 19 kan zoh ahcun lamril ah tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a thei i a sullam a hngal ṭung lomi kan si. An chung i hram a chung an chung i hram a a tuhmi thlaici cu miṭhalo pa nih chuah dih. Lungtamnak hmun a tlami thlaici cu vancung pennak kha a theih cangka lungtho ngai cohlangmi khan si. Sihmanhsehlaw an chungah hram a thlak lo caah saupi rau lo. Cu kong i harnak le hremnak an hun ton tik an ngol zau. Hling lakah tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a thei i a sullam a hngal ṭung lomi kan si. Eh, so, sorry, sihmanhsehlaw ti hi vawlei cung khuasak tintuknak kong i lungretheihnak le chawva duhnak nih cu cu bia cu a thai thei a tlai khot a tlai a tlai lomi khan si ti le vawlei ṭhatnak hmun a tlami thlaici cu Vancung pennak kong kha a thei i a sullam a hngalmi khan si. Thei kha an tlai a cheu cu a let 60 a cheu cu let 160 30 in an karh an tlai ti kha kan hmuh. Lika zawn ah hin innchungkhar karpa bik kha vulei ṭha nai ser ta hau cu. Lamhril ah cun minung nih kan lam lengmang ca khin thlaici thlak keu kho lo. Nangmah kha lungkhong pa, biardin hmang pa, Nupi le hro mang pa, fa cawnpiak huam lo pa, lung eh, lamkam bantuk midak kha zeitin na um lai? American ram zongah nan ram zongah ahohmanh nih lamkam ah cina a keu kho lai lo ca khan tuhmui in cawh dih hau cu. Kan cawh dih hnu ah vawlei ṭha kan cawk i vawlei ṭha kan chiah i cu hnu ah non kan toi ti kan toi kan duhmi vegetable pawl kan ei hna cu. Na nupi thlen na tim lai lo ka ti kha na fa ṭhitter na tim lai lo. Nangmah nangmah zeitin? Nikhat ah pasal nazi pakhat tal Bible ca ka rel lai nan ni ram nan i manh tuk hi. Bible carelnak in nai caw vuat lai cu. Rawl ulnak in nai caw vuat lai nikhat ah voi thum tal Daniel zong Jerusalem lei hoin thlalawng pathum nei le voi thum lengmang thla cam kum khat ah voi si lai a tam tuk te. Nai caw vuat cikcek lai. Na fale hmai na ṭhut dir zongah Bawipa hmai ka ṭhu ka dir. Fel tein nai caw vuat cikcek lai cu. Cu hnu ah lung eh lung cu zeitindah kan tuah? Lung cu thirfung in kan kalh, tuhmui in kan cawh, kan kalh, kan kal dih hnu ah vawlei ṭhaṭha kan cawk i kan duhmi tirawl kan ei khawh, kan cin khawh. Kha bantuk khan nangmah kha lunghak, nupi le idea zong la duh lomi, fale zong nih khoi zaw hmanh i zohchun awk tlak lomi awhrang pa na si zongah Thluachuah phurtu pa si lo thluachuah phittu pa. A simi pa kha kei zong misual bak mi lu tam taktak khuaimi ṭihnung ka rak si ko cu. Hitin kum ko hi te hi. Rawl kan ul nun kan cawng tikah thla kan cam tikah Bawipa thlarau nih kan chung le kan control vancung pennak kan luh tikah kan nupi nih zeiti minung hi an i thleng ko nan nangmah man tuk an tlawm te la ti ve cu. Nupi le kan theitu bak kan si awk kan lungput. Cucaah khan hling lak zong timi cu nam tong in kan vah dih hling kha hling lakah thlaici na thlak ahcun a keuh zongah a zel dih la thi u lai. Cucaah hling kha nam tong in vah dih mei duah dih kha bantuk khan pasal ka fale ca tuan bia ṭha ka ṭial lai. Ka nupi le ka fale in ka nun i cawn bak hna seh ka toidor nun ka ngaihthiam nun Bible carel nun na van neih tikah ka fa Bible ca kan rel lai na ti khawh te lai. Nu le pa nih Bible carel huam nai sai lo ka fa Bible carel ti cu tuak hmanh hru suk lo maw zei. Mah nih toidor nai sai lo ka fa toidor seh ti cu a si kho lo. Nangmah nih na van neih hnu ah khan ti zoh hmanh. Minung kan aw hi Bawipa nih thluachuah pek lo cun na fa na cawn piak la kan lut la kan chuak la kha. Na aw hi Bawipa nih thluachuah van pek tikah na nupi bak hi nai cawn piak khawh lai. Ti ruangah na aw pe Bawipa nih thluachuah pek cu. Atu keimah nih ka ton dih cang cu. Nangmah ka thei ṭha na van tlai cuahmah tikah khupil nun nan van tikah Indiana hung kusei ka tuah le an pa hi rianṭuan a fel cu hi a ding ko nain a ding tuk lo. Zanlei chiar tambu pathum peng din cu. A nupi le piangthar tuk a celh ti lo. Hung kusei ka sawm. Ka van cawnpiak hna tikah cun an pa cu zeitik hmanh in thlacam bal lo pa kha zinglei ah mileng khan ah setri hmai a khu Bible le thla cam ko. A aw thang cu. A nupi nih a keng na vai ṭe le ngulngui thla kan ṭap. A fale nungak tlangval lawngte sa an van kul an ṭap dih. Ka pa a voi khatnak kan hmuh si ti cu. Khakha nan rak thiam lo zong nan cawng ve lai cu. Cawn kawl ve hau cu. Ṭhut bun zeihmanh hmu ko si lo cu. Cu hna chung le bang cu vawlei an cawk le inn hmun inn hmun ah thluachuah in ka pek ter tu cu an inn a ṭhat khawh ning khi mu. Thluachuah co tak mi an i cang cang cu. Cu hnu ah ka hin mu nangmah Bible carel nun na van nei, toidon nun na van nei, ngehthiam nun na van nei, nangmah nun a ummi te na fale na van cawnpiak hna la le a zakhat taktak nan tlai khawh lo zongah 50, 60, 30 nan tlai cio la cu chungkhar vanram na dirh khawh lai cu Pathian pennak. Billy Graham nih innchungkhar vanram timi cu kan innchung i va zoh le nan hmuh la ti. Kei zong nih ka ti khawh ve. Amah belte kan nih chung cu pakhat ummi cu zeidah si ti si cun ka fanu ha sia cu Pathian aw thei si rawl ul si worship hruaitu si pa dawi tikah vancung pennak Israel chungkhar kong cawnpiak le a fanu ti khin um ti a ka timi um len keimah pen in ka hal ding si cu khi ka fanu pa dawimi khi pei ka diamond bantuk si cu kai phorhlawt khawh lo nak ding a ka tlaitu Pathian a tuahmi si cu ka tlanval lio ah khan ka tuahmi a ṭha lo cu ka pa tuahmi ṭha lo cu kan zun cu teh na zun lai na tuhmi na tu bang na zun lai ti kan cong ti hamo ti cawn caan um lai lo khakha ka diamond si Pathian a van ka hman tuk tikah vawlei cungah khual ka tlawng peng tikah di lo kal peng tikah ha siana ka ti um lo ka i phorhlawt fawi tuk cu Paul nih hling bantuk a ka chiah timi si ka diamond si ha sia hi Jesuh ka ram i kun pengnak mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a hnu a tefa hna cu mi thluachuak an si. Phungthluk bia ngan pakul relnak pasarih ah Phungthluk bia ngan pakul merilak pasarih ah mi pa cu a nunning kha a din i a chan ahcun thlacam mi pa, rawl ul mi pa, Baibal ca rel mi pa kha a si ahcun thaizing thawk cun nun nan rak cawng cang lai le na fale nih hin ti ka pa cu nikhat ah Baibal ca a rel lo ka hmu bal lo. Minute 20 tal 30 tal 45 minute tal ka pa cu Baibal ca a rel zungzal. Nangmah Baibal ca na rel huam na lo cu na fale ca rel huam hnga ma ei? A fial zong na fial kho hna lo. Hika lei fale he ti lai lei bantuk a si lo cu. Khua pakhat zong ah ka kal le Khrihfa pa si le cu ai cu popa bia he a ka ruah cu. Ka fapa hi nai a ka cawnpiak le ka pa hong kan cawnpiak ti hlah a za cang ti. Ziah ka cawnpiak hna lo ka ti ti le Baibal carel na kan fial zungzal le na relmi kan hmu bal lo ka ti ti. Mak ka lo ma? Kan unau kan i sik poah i si hlah na kan ti. Kan nu na hro cermi vialte hi teh. A thinhang le a cawnpiak kho ti lo. Hi kan tumbul ai ton huar cu hi. Nan ni lei ka lei fale cu he bantuk te hna tu an hmang lo he. Ka lei hrawng an tam ngai cu. Kaka tlawmpal zong an hnu kan chim ṭhan te lai mu. Cucaah khan Indiana ah khual ka rak tlawng le nutung nu pakhat nih a ka auh cu. Bia kan i ruah. Misual nih kan inn kulh ti cu. An kulh le an sining theimi sala cu aw. Hi pakhat pa hong lut ti a dang nih hin leng kan an hngah hna ti cu. Ka ka innka ka van on bak ah meithal in ti rak tuah ti cu. Na va chuah na fa chuah ti ti. Mirang holh thiam lo tikah cun a fale kha ngakchia tete khi panga an si cu. Upa cem nu te kha a va auh. A nu ti ma pa ti ka va auh le holh let tuah. Ka pa nih Malaysia a pa nih thi tak hna cu mu. Malaysia kan thi tak ka pa nih. Motor zong kan nei rih lo. Liner permit lawng kan nei. Food stamp kan ei. Cozah benefit in cawmmi kan si tiah a ti. A kan zum lo le tuang kan ṭhutter ti. Inn chung ah va lut le a va kawl ti le zeihmanh hmu lo ti. A hawile chawnh hna ti le hika kan luh hnawhmi hna hi numei sifak an si ka hong kir hau ti. A kal lai bia ka cah timi a mak ka ti cu. Na fale ṭha tein na cawnpiak hna lai. Kanmah pawl hi cawnpiak lomi kan si hi. Na fale panga keimah bantuk si ve ding cu ka duh hna lo ti cu. Misual keng bak nih dawh mirang pa nih dawh takhan a chim ko cu. Lai nu he a khua min cu van chim ai dawh lo mu. Cu hnu ah Sazama nu i a fapa cu Siachoh Merona veping a tuah a zu. Mirang holh bak in hika American ah a ṭhangmi pastor pa pakhat kha an va thlah. Hihi va cawnpiak an ti. A va cawnpiak la timi cu pastor pa na ka cawnpiakmi sullam ka thei lo ti. Ka pa hi kan chuah hlan in kuak zu le atu tiang a hong a zu le ti. Ahohmanh nih an cawnpiak bal lo. A cu a fa keimah kuak zu hong cawnpiak cu vloi ko vloi ko ti ku tu Ka pa hi kuak kuak zuk lo ding in cawnpiak law kuak i phiat selaw cu hnu ah cun kei zong hi kai phiat ve la ti. Nangmah na bia na ding pa kuak na zuk pa cun na fapa zong tong ve sa cei te ko ca. I muai lian te ca. Thlacam huam lomi fale cu cim cam ve la le cei te um he capo tia. Khai ni hna vok le chizaw man a duh lomi uico man duh lomi a hmawm mi cu nan fale hmawm viar te hna seh cei te u. Ngei nuam lai lo capo si le mu. Cucaah minung hi kan fale ṭha hna seh ti duh i thluachuah mu hna seh ti nu le pa ka thin hi Kha capo ah hin ka kawi le pahnih le hi zong an i check hau cu hi. Cucaah thaizing thawk in cin ti Bible ca kan huam caan lo maw kan rel la no huam zong huam lo zong a rel hau cu. Na khup nai bil ruang mang lai le aw. Fa panga nei mi nan um maw pahnih pathum nei mi nan um maw? Maw Pathian Bawipa nupi ṭha na ka pek ca kai lawm tuk e tiah thla na cam cang lai. A lu na ke tiang thluachuah na pek lai cu keimah nih ka tuahmi lawng ti dok cimi aw. Kei le bang cu ka nupi a hmur tiang le tang tiang kedong tiang thluachuah ka pek dih cu. Zi cu thisen ka tuam ti cu. Va le fa le cawnpiak zia thiamnak thluachuahnak na cungah tlung ko seh thiang thlarau power na cungah tlung ko seh. Nupi ṭha te na ka pek ca kai lawm tuk e. Ka fale an kedong tiang an hmurka tiang thluachuah pek. Thiang Thlarau thluachuah nan cungah tlung seh. Fapa ṭha na ka pek, fanu ṭha na ka pek. Na tuah bal lo cun rak tuah ve. Ihnak khan in khup nai bili thla na cammi hi na fale nih an min chim te thla na cammi an nok chung a lut seh. Rak thok rak thok. Dr. Bawi ka hawipa Vaurong i ai capo ngaimi si ma khi fa na hel ta dingah tampi nei hna hlah u ti cu aw. Capo bantuk a chim ko na ti hmaan mi si cu. Hruh sin pan lo cu atu atu a kho ni nak hel kong tlawmpal ka chim ti la mu. Hel ah khin na fanu dawt khi van tlak ter hmanh. Hruh sin pa lo cu i hngilh awk ṭha lo cu. Hell mei tlak um ti te Jesuh nih. Kha caah ka fapa ka bia cu i chinchiah hna law kan nunning hi zohchun tuah ti. Na ti kho lai maw? Ka ti kho bak. Ti kho bak. Hi phungthluk bia ngan 23 a hme 26 ah. Ka fale ka khuk kai bili nan ca thla ka cam zungzal in nan hmu ko lo maw? Rawl kul nan hmu ko lo maw? Bible ca a ka rel zungzal hi nan hmu ko lo maw? Zeitluk ka thin han le nan ka lawmhter lo caan zongah kan ngaihthiam hna hi. Na nu ka dawtmi nan hmu ko lo maw? A caan ahcun rawl kul tuk tikah khin Hasia cu upa deuh i a theihthiam. Tlangval pahnih nih an ngakchit deuh lio ah papa na zaw maw an ka ti lengmang cu. Ka, ka, ka fanu nih khan ka pa hi kanmah ca rawl ul ti. Hasia nih timi cu ka pa nangmah bantuk pa kan nei cu kan i lawm tuk ee. Fale ca rawl ul pengmi pa na si. Sailo nih rak cawnpiak hna piang thar hong lawi bak ah Thiang Thlarau he ka pa kai tong cang ti ṭah buin mi hai kan i kup ciam. Kha cuah cun ka fapa ka bia cu chinchiah hna lo ka nunning zohchun tuah ti. Nupi hna hrocer a hmangmi pa na si ahcun na fapa a hmang ve la hme te. Nupi zong awhrang tukmi nih an hmang an awhrang ve la cu kha. Cucaah kan biachim kan holhrel kan ziaza hi ka fanu nih cawn seh ka fapa nih cawn seh ka khupi nih cawn seh ka nupi dawt nih cawn seh. Ka chim tawnmi pakhat kan nolh ṭhan lai khual ka tlawnnak ah pakhat na chung cu an inn pawng te ah sushi dawr zat khat ah thong hlei li man mi an nei. Khuafa deuh si ca inn zong a ṭha taktak mi si. An motor tliu in tliu. Mah cu an kau tikah kan i kai hnawh kan i hnawh pah tikah khan caan um tuk lo i thlacam nan van cah lai ma cun kei nih thla kan cam piak hna lai mu ka ti le an pa kha thlacam van cah ka nau ti le a dir ko. Hitin a ka ti. Ka nupi ka duh bak ti lo a ka ti. A dawt zong ka daw kho lo ti. Zeiruang dah cutin a si khawh ka ti le rian ka ṭuan i ka hong law hin ka duh ning si ti hmanh a ka tuah bal lo ti. Kei nih ka timi cu nangmah santlai lo pei si cu. Innchungkhar karpa cu nupi piangthar lo nih zong a piangthar tertu ding bak si cu. Khualtlung maleng a chun a thiam lo zong a thiamtertu ding, ṭam thiam lo zong thiamtertu ding. Nangmah nih pei kan nu rian ka ṭuan an ka rak lawi tiah inn ka ram tein rak ka dong law, ka ca dawh tein rak i ṭam law. Na aw nih man rak ka chawn law ka kai lawm lai na ti maw ti hlah. Nangmah pal pei si cu. Ṭhu rih ka ti. An nu cu a van dir ve i tin a ti. Kan pa nih voi thum bak a ka ṭhawl cang siapa ti. Kan duh ti lo kan in chuak a ka ti ti cu. Na phung chimi ka ngai zungzal le ti. American ram ah nu le pa nih ṭhentak umpi mi fale hmanh an rawk tuk si kaw ṭhentak mi fale an rawhralnak kong zong nan ka ngei dih ti cun kei cu ka nu le ka pa nih thihtak mi ka si caah hin nungna ngakṭah ka si ka fale pathum caah hin a nungmi ka si caah ka kut in a ka hruai i a ka chuah si ahcun ka chuak te la ka ti ti a si le van ṭhu ne mu ka ti thla ka cam na ka timi cu mipa kha bia ka ruah zohhmanh A fanu kha kum 14, kum 12, a hniang cem ka pa kum 10. Na fanu te hi na daw maw ti na daw ti na daw lo ti ko. A lai zong na daw lo hniang cem zong na daw lo. A sia pa ma fa le kan ma fa cu daw lo ziam he kan ti. Dawt le dawt lo na thiam lo na thei lo hi. Bible ta zong na rel ti lo, thla zong na cam ti lo, chungka pumnak zong na tuah ti lo. Tangka he la nan kal te la ti ka capo pa. Zohhmanh, na fanu hong nungak la le va nei la le a va nih ṭhawl ti lai. A niang pa zong a lai nu zong ṭhawl ti lai. Na fapa hrimhrim hi nupi ṭhawl si lai, na ngam maw ka ti ko. Sapa zi ruang ti. Minung cu kan tuhmi pei sun si cu. Bible hi Genesis biathlam tiang tuhmi sun si cu. Zapa Pathian hong ka nawl piak ti. Talak ni chuak ti an ka chim le ka kha. Malaysia an nu kha thideng i helhmi si ti cu man. Thideng i helh co nu dawt lo. Fungfek i phar vir oi ding si. Hrut bak mi pawl. Tikah cun an pulpit zongah tette khanmi cu tutan i sangun chum na kan sawmpiakmi hi kanmah chung ca si a ṭah bun chim ko. Ka nupi le ka fale ka dawt bak hna la ti. A kum via an ka sawm ṭhan ka va kal i hum kuri zong an ka sawm kai men lo ka kho lo. Thlarau lei kan hong kan van tolh deuh lio te na ral kai lawm tu kan ti mu. Le kha kha chim duhmi cu Zeiruangah pa kong hi kan nolh zungzal ti si ahcun innchung kong pa cu a lu cem kan si le zeizong kong ah zohchun awk tlak si kan hau cu. Lai pa cu zakhat ah 80% nupi dawt thiam lomi lawng te kan tam tuk. Lai lei step bak in nupi le hro cer bantuk uk bantuk. Zing ka thawk ah zong i Bible ca ka rel ti zong si lomi khuazei maw computer hmai vawlei pi hel lai bang hei thut ve. Nupi le rawl chup tikhin le zei lo zong bawmh ṭung lo. Ṭapi phu dawn tam tuk cu. Lai lei bantuk ah a uk i uk. Kei cu ka ti ko. American ah Lai nu pawl an i phopian mi zong hi ah a chia cu a mawh lo min tampi cu zurit pa buai bai hnawh pa hi tuak mai. Khuasak tin tuknak zong ruat lo. A caan a ra deuh caan ra deuh an nupi le zong i lai lei tang ka kuat an duh ve lai nupi le lai lei tang ka kuat piak thei lo mi a molh mi tam tuk hoi cu. Kum kua kum hra nan zo na ka va ka tuah kho ti lo. Ramdang ka phak mi zong santlai ti lo lo ko. Pan dawi ko. Ka thiam lo tuk zong ai tel ve. Keimah nih ka timi cu nupi dawt hi na thiam tuk ahcun phopi an tak cu chim hlah nangmah lo um kho la lo cu. Va dawt thiam tuk ahcun kei zong ka thiam ve le zoh ca a nuam tuk ni. Cuahcun kan ṭhutdir kan biachim kan holh riang rel tiang hin ka fale nih i cawn hna seh ti bak khan ruah hau cu. Kha hika na chimmi cu vale hna Khrih nih Khrihfabu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupi nih khan nan dawt hna awk si ti. Efesa ngan panga rel 25. Na nupi a fim tuk lawngah ai dawh tuk lawngah ti lo. Rian ṭuan ṭhawl tuk lawngah ti lo. Mi fan fanu te kha nupi ca na ṭhit cang caah Khrih nih kan caah tuam tuar bantukin nupi le fale caah a tem tuar bakmi pa na si lai ti ko. Na dawt cikcek lai order a ming bantuk a chuah cu. Ati Bawipa nih kan caah tuarmi fak bantuk hin nupi le fale caah tem tuarmi si ve la cu. An thlarau caah an thluak caah mu cu hnu ah a nupi a daw pa nih an nupi le cu ti anmah pum an i dawt bantuk an dawt hna awk si ti. Rawl ṭam nai siang lo na nupi siang ve hlah. Zeiruangah pastor te nih lian kan tha tikah pahnih nan si lo pakhat nan si cang Khrih zong ah pakhat si cang. Cun khual ka tlawnnak zong zong ah hin nu le va bank a dangdang i ai tuahmi paoh an buai dih America rak theihmi cu. Zeiruang tin a thli te nupi le tangka kuat va zong kuat ve. A nu a theih ṭhan buai. Kan fale pawl chan ahcun Mirang pawl zong rawl einak bill khi amah te nih pek ko ca khan kan nih cu Mirang kan si lo ca next second third fourth generation ah phun dang si te lai. Atu kan nih pawl cu a dangdang bank tuah cu Satan in hmunhma lak an buai dih. Cu hnu ah kei nih ka timi cu vale thei lo in thil tuah lo ding, nupi le thei lo in thil tuah lo ding. Nu le va na tlak ning tein pa nih na nu na dawt, na pa na dawt, nangmah le seh na dawt dih hna, tangka kuat zong na duh hna. Kha bantuk khan na nupi le chung vialte khan na dawt bak hna hau cu. Nangmah le tangka na kuat hna zong seh na nupi chung kuat an hau ve maw? An sifah tuk cu inn zong sak piak ding si ko cu. Khati khan nangmah nai dawt bantuk bak in na dawt lai ti. Cucu keimah cawnpiaknak si lo kan Bible cawnpiaknak si. A nupi a dawmi pa cu amah le amah ai dawt si ti. Kan nupi le ca rawl kan ul kan ti, an palnak kan ngaithiam hna, zohchun awk tlak tein kan nunpiak hna kan ti. Kanmah le kanmah kan i dawt si ko cu te. Guam tikulh ka rak um lio ah, American lei ka rak rat lio ah khan ka nupi cu 99 ah khan Malaysia ka rak kalpi i ah 2000 ah khan Guam kal a paoh ca khan ka tlunpi ṭhan le Rengkun ah ka chiah. Le Pathian nih a kan dawt tuk caah naute rak pawi ka thei lo a thei ve lo. Ka phak kuam ka phak zarh khat bak ah a thlano i khata khan um le Ka pianthar lan si le tlawmpal ah ka hong piangthar le nupi dawt ka van thiam. Alangtlang kan um ko. Malaysia ka kal piah vanlawng a ri tuk, timbo a ri tuk, motor a ri tuk tikah nau pawi buin rengkuan khua in rengkun in thlantlang tiang tlun ding kha ka ruah lengmang ti ka zaangfak tuk cang. Kai rem kai rem le ni sarih bak rawl kulh piak. Ka chim bak lo. Bawipa, kan nupi pawchung te ka fate um. An nu fate Laitlang an tlun tikah mu na thiang thlarau ṭhawnnak he va hruai ko hna. Motor ri sual nak hnga lo ka fate dam khawh nak hnga. Amak ka timi cu kuam khi tluk a hlam in Kawlram i ka nupi mi khi tluk aw. Rengkun khua nai thaw le Hakha a phak tikah ka van chawnh ciammam cu zeiti tutan ka khual tlawn cu ka lung zong mit lo ka luak zong ka lu lo ti cu e ka dawt ve mu na ca pei rawl lo ni sri thla ka cam cu a ṭap cu bak cu dawt si ko lo maw a tanglei ka chim ti lai nupi le fale ca zong rawl ul bal lo ah Nupi nei si sawh. Zei ruang me rawl theng chau le kan zoh ti lai cu. Nu popo nih hin ti dawt an duh dih. Awnem an duh dih cu. Zeiti tangka tampi nei le zongah nupi dawt ti zeitin kan ti kha nupi le duh ding te nun piak ti si cu. Cu dawt si cu. A nawl zul si aw. Khatete khan nun piak an duh tuk. Pa kong pa nih zeidah kan duh? Santlai lo te kan si zongah upat le respect pek eh upat le hmaizah kan duh ve cu. Hawipa na tluk lo, hawinu na tluk lo, hawifa na tluk lo timi cu rawhralnak dih si ko cu. Nan nu nak ke hawinu hin a mu hna lo ma na tluk lo ti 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 hmanh. Minung hi kan hma tong cu man kan celh lo cu. Muai piak le thlop piak kan duh cu. Kha khan fale zong hi hawi fa na tluk lo ti ding si lo cu. Pa zong hi nu nih ta khan ti ve ding si lo. Kha ruangah nu nih dawt an duh, awnem an duh zungzal. Fale hmai nai ai ho lengmang mi cu nan fale cu cawnpiak hau lo khi ti hro an thiam ve ko la cu. Kuam tikul kum lio kan har tuk i cauk ka rel mi cu nu le pa nih bia tampi chim hau loin kan fale kan nuncan kan ziaza kan i dawtmi bak hi fale nih automatic in an i ṭhanpi ve ti cu. Kei cu America ah saupi kum cang ca motor mong cu phanat bantuk ka thiam ve. Zei bantuk lam zongah khin ka lei kut in ka tlai le ka lei ka nupi kut kai tlaih. Mah kha a kan lem cang ca khan kan pawng ah hote an ṭhul ṭhul kan tuak lo. Cucu kei nih ka tuah duh hna chuam ka fale nih hin i cawn ve hna nupi dawt thiam hna si ti ka duh. Mah cucu kan van kal tikah atu kan pu pakhat te kan nei kawi thim thim lian si le a fanu ṭhaṭha atu khawl i dih cang lai. Cu nih cun a kan hmuh tikah Hasia kha ka fanu kha u Hasia ni le ṭangṭang bantuk in kan Khrihfabu ka hmu bal hna lo. An i dawt ning an i duh ning le an kut zong an i tlai peng fawn. Ka nu le ka pa hi tin um ve hna selaw ka duh ti cu. Le a caan ahcun atu ah si ti loin hlan ahcun ti kan nupi hi a khup ka bilpi le a kut ka chuah tin kan i tlaih. Nangmah le keimah thihnak dah ti lo zeihmanh kan ṭhen hlah seh. Maw Pathian Bawipa kan i duhnak i fehter law i duh chin lengmang in Bawipa nangmah ram kan hruai thi tlung tiang ti kha kan cam. Le kan nu zong nih timi cu ziah hme kan ni nupa kan tar deuh deuh kan i daw deuh deuh kan i duh deuh deuh ti. Aw sia kan thlacammi vialte teh cu pinah keina mi thianghlim phun ka si hnop tam duh lomi si Na nupi nih vale kha a thianghlim deuhmi le mu chi duh ahcun thianghlim tein na ṭamhpiak ve hau cu. Nupi le zong nih khan vale nih thianghlim kan duh a si ahcun nupi zong thianghlim tein nan vel ah aw. Thlarau lawng in a ngah lo cu aw. Taksa lei zong i duhdawt ṭhenṭi hau cu. Kha rong ka ti tawnmi cu nupi no tuk na neih ahcun samat tein na um hau. Zihmui zong hi quality ṭha deuhmi mu. Atu kan mah pawl kan ka mi ka zarh khat tin harau cu aw. A cheu pa cu an thei ve lo le kha nupi no te ṭhit ṭung. Pakhat pa le bang cu hika hika sam an hika tiang si. Chim ko ahcun pastor si le ti. A nupi hi kum 20 le kum 8 bak an nau hi tuak hmanh. Tuan deuh an nu he an i ṭhen ca khan tuan deuh an nu a fa i a ngak siamnak ngakchia deuh ṭhit tuak hmanh. A ka timi cu ti hitin ti cu. Zachum nupi no tuk nei mi cu ti nupi sala kan tang bi ti. Pa sana kan si le ṭhen le kan duh ti lo. An nawl zulh a har khawh ning ti. Ei ding kong zong kan i rual kho lo, a zeihmanh kan i rual kho lo ti. Ka zoh le ai sik bak ka lung a chuak te. Cucu kum 15 deuh tel ai hlat kum hla zong si kum 20 le kum dit si thlen tuah ti bak hi ka lung a chuak. Ai samat lo kho hoi ning mak cu. An Khrihfabu cu voi thum ka kal cang le ti. Cu hna kong cu va chim lawlaw ta ko ning. An pa hi thlarau le a thuk lem lo nan a member hi minung pakhat zong hi rian ṭuan lo in umter duh lo fel bak cu. Le mah cu nu le va dawtnak kong cu zarkhat ka cawnpiak hna le an pa kha mi rian kawl a bawm ah khan an nu nih hei chawnh. An fate kha min a dam pah lomi si le ti. Eh kan pa hong lawi zok atu hi kan fanu kan fapa te hi a tak ah ka hmuh bal lomi lekhana a um le ka lungre thei hong lawi ti le an pa nih cun saza pa nih cun ka umnak a hla tuk le cuti men ai lawi kho la lo a hla tuk rian zong van lim ta hau ti le cuacun an pa nih van tawng dik a vinak cu a fak maw ṭap ma ti le a tawng tikah ṭap fawn lo cu tikah cun Zanlei tu ka hong lawi la ti le an nu thinhang. Nangmah pa hi nupi le fale nakin Khrihfabu a daw deuhmi na si. Hong lawi ti hlah ti cu a tuk manh. A cu nu kel lo zong cu. Zanlei cu an pa cun hniahmah hniahmah hong lawi cu inn ka hram in sahrang lak an rak lak ko cang cu. Milai pastor pi aw. Amah nih a ka chim ning safety cungah ka ṭhu ti le a van ka hro ning le ka ti ning a van fak tuk ti cu ka ani ka fa ai cawi ti le khika khan thlalawng um le ka khin in khan dannak kham cu khin a va kal le khika khin thlalawng pawng ahcun a fa cu ai cawi le tap ti cu khua cu ka ruat ka thin a ka hen tuk ti cu milai pastor pi ka lung hong fim vuai mai ti le e za cu an inn ah ka um lio si cu ah an inn kha khi bantuk ka a ki kan sale hall lianpi sa ke kha kam ah ka chiah cu za chumi zarkhat chung nu le va dawtnak kan cawnpiak mi zia kan kan hman ding si lo maw ti kha ka lung ah vik hong chuak ti cu e ka ti le cu tluk a ka hro ko mi zong cu ka van dil ka van thu le kan nu ka ngaithiam keimah palh a si ka ti la ka ti ti ka ka van kal bak ah an nu thinlung ah bawipa nih bia rak chim ve le inn ka ram ah ka tong le palh kan i cu ti cu zapa cu ti a samat lo tuk tikah ka zoh ka lungtling lo tuk le an nu ai dawh tuk cu cu no tuk cu kawlram ah cahmi su Mu vei mu. Atu kan mah pawl hna nupi no te thi sila kan thiam tuk thiam la cu. Ani kha keimah nih ka ti cu sazapa na lu zong hi tawite ni met. Samna si zong hi thu zimui hmanh a quality ṭha mi cawk. Ka ti le nikum ma si kum ma sa ka va kal hna ti. Ira phone a van ka don a strike khawh ni. An nu nih sazapa na hon nu cu kan pa a samat tuk cang ti cu si lo maw? Nupi no tuk hna nih pa hna upat tuk ahcun ti breakfast ṭha tein ei ding si, lunch ṭha tein ei ding si, zanlei khi ve ah smoothie te hna lawng mu, apple te hna lawng ei ding cu, cu pa zong cu ti. Hitin ka ti cu, zingka breakfast ei law, lunch ṭha tein ei ko, zanlei cu banhla pumkhat hna ei, apple pumkhat lawng hna ei ka ti cu, ani a ka zum lo. A ka zum lo tikah doctor sin ah va kal cu, direct bak in zanlei rawl ei ti hlah a ka ti ti. Ka nupi a no tuk tikah zeihmanh nih kan kalṭi kho ti lo le kan kalṭi khawhnak ca dingah ti le na thinlung no kho ṭhannak ca dingah cun zanlei rawl ei ti hlah keimah nih cun a celh la lo ti phan ni ban hlah na ei apple hna ei ka ti cu aw doctor pa le bang cu zanlei ei hlah a ka ti ti cu mah cu Pathian nih a kan zaangfah le i daw hriah te nan um le an nu hna cu rian van ṭuan le ti a zarh khat lah kha bak a kuat cu ai lawmh tuk nak ah mu kha cu van kal tak selaw kha kha pastor nih hin a thiam lomi hi an ve le ti an thiam hlei lo kha kha American ah mitlen ka kalnak ah sazapa nih a ka timi kai lawmh ngaimi cu kan nu nih hin ti pa kong na chimmi innchung kum a than khawh chung thang a ka chuah piak ti ngai si ti khin mu pastor nih a busy a ve tikah cun a ngai bal ṭuam te ngeih khin na aw caw zong kai chinchiah viar ti cu mah cu an bu ka van kal tikah cun hmai cem ah ṭhu le a thin ti cu sapa na chimmi hi ti ka tuahmi pakhat hmanh lo ti Kan nu nih a ka chuahhnawh tawnmi hi chuahhnawh ding a si ko ti. Atu cu pastor ka ser a hram thawk a dongh tiang ngei dih le na chimmi ka tuahmi lo ka rak tuah ve cang la ti. Austria ka kal hoi le Lautu pastor pa nih PhD ka rak lak lio ah family kong hi subject pakhat ka rak lak ti nain a cawn in ka cawn le ka tuah bal lo ti cu. Atu hin nangmah cun na van tuah bak mi na kan cawnpiak le keimah ka chambau ka chambau cu me ti cang. Ka ka pa fim rian cu. Zei tuah hua tung lo a thei ngai ṭhut i ṭhut ve hi mu. An tam tuk cu kha. Cucaah cun mu kha na nupi hi na ta si lo cu Pathian ta si cu. Na nun chung caan tawite an hlanhmi khi si na fale zong na thi tik zong nai ken kho hna la lo an thi zong na zul kho hna lo cu cu nih a langhtermi cu cross ah vailamtah cungah Fapa Jesuh in tlanmi si caah Pathian ta bak na nun chung caan tawite in hlanh na duh na tuah kho lo. Kan hei hru tuk ca khan kan tuah cu. Hrocer ding si lo. Na fale zong kha ṭhiamṭhiam si cu. Cucu Pathian ta an si ca Bawipa nih an zoh ko cu hi. Ka pek ciami nupi le fale ṭha tein a zohkhenh maw a ṭhekhial maw ṭhekhial a zoh cu. Nupi le fale zohkhenh a fel lo tukmi cu thluachuah dang an chap la lo. Pek ciami men ṭha tein zohkhenh lo ti la cu. Cun Lai pa cheu ka cu te an pe ve lo ca khan Nupi nih rawl thaw te chum piak zongah ka dawt na rawl chum a thaw tuk e ti zong an thei lo. An ei sawh ko cu ma kha. Kan nu na rawl chum thaw tuk e an i lawm tuk cu. Khi bantuk tiang khin nun tampi cawn hau cu. Cucaah Bawipa nih kan zaangfah seh. Nun tampi kan cawng hna lai mu. Ka tuahpiak seh ti na duhmi kha mi va tuahpiak hna a ti. Kolosang an I mean Luke ngan paruk relnak 31 ah ka nupi nih cutin cutin ka tuah seh ti na duhmi khi na tuahpiak hmasa la ti cu. Ka nupi nih ka upat bak seh ti na duh nupi upat mi na si hau. Ka nupi nih ka daw bak seh ti na duh nupi daw bak na si hau cu. Ka fale toidor hna si ti na duh, nai toidor hmasa hau. Ka nupi le ka fale Bible te nun nun nei hna si ti na duh, nangmah na rel hmasa hau cu. Cu pei capo biatak ah ka chim nan nih lengmang cu. American Crusade ka tuahnak ah pakhat nu cu vei a ngan nawn an pa a fa deuh a niam deuh Lema kha anmah duh te um min sile khi kan i hmaizah lo ngai ti kan i duh a duh cu ni duh tuk ko. Lema kha atu ka chim bantuk kan Lai pa pawl zarhpini zing ah khin ti tlaipi an tho cu aw an van thawh tikah khin zeihmanh tuah huhua ṭung lo khin ti kan nu ziam he lakphak ti cu na van tuah bal lo e coffee na van tuah bal lo hei ti hrawng khin um vi cu aw. Khata kan si lo cu mah nih dawh kan nupi nih an duh deuhmi kan theih duh lo deuh kan theih thiamnak dihlak te i chuah riangmang in nupi le tuahpiak an i lawm tuk cu khi tiang khin cawn ve hau cu cu pa hna cu an nu nih rawl hawn a ka hawh le ai capo ngai le kha a zing ka ka phun ko cu ka cawnpiak mi hna kha mu Kan pa cu ti zingka thawhka hin zarhpini zing hin kan rawl chum zok kan tlai la ka ti ti cu pakhat hmanh a ka bawm lo ti. An fale kha pathum sawt an ti khi fakhol zong a ka bawm lo ti. Zeihmanh a ka bawm lo ti. A ma ka ka fale ka van khol zok khol zok na rawl ka chum pa cun kai tui pa kha ka fale kha hi an angki rak thleng hna ka khin ka bah ko kha a cheu kan ka bil ko kha ti ti. A va kal ti le ai thlai ko mi a lang bak mi a hmu lo ti tu. Ziah me ka hmu lo ti a vei lengmang ti. Ka va kal le zoh lo hi me ti ka pek ti cu ka. Chim nu a tuah bal lo. Fa fel lo pa ko la ka. Motor kan van i cit ti cu. Cu an pa kel lo ve zong cu amak ka timi cu ti. An nu ngan deuh tikah inn umnak motor kha amah nih khan a mawngh tikah a ki ka sau deuh tikah khan ti seh ka mah cheh cheh cang cu. An pa cu ing puan ti cu a van lo le phan ti lo ai. A thin hang le ti. Motor keimah sei ka chiami cu thawn lengmang ka beng ka beng la ti cu. Ka thin hang ti le kan i ho tuk nak ah hin ti kan fal an tap pet ti cu. Mah cu biakinn kan van kal le biakinn hmai motor kan dirter le ai si lo te bang diam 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 te lut cu. Cu bantuk pumhnak cu a rian ṭuan la lo cu. A cu tuk cu kan ngen khawh cu tuk man. Vei aw, keimah tu hi cawn ve ko ka ti hna American zongah. Kei cu zingka sau ki kho lo reng cu. Tlai pi na tho lai mu ka ti. Cun a cheu pa cu ti nupi le lawng nih mali ding nan rel cu ning hmanh zak lo in. Nai ah Korea kan kal le zarh hnih kan rau le ti ani khual tlawng bal lo huang a ba Kawlram lei kulukut timi hi ot kali khin an i thei ve cu. Kulukut kha ka lak te hna ka thei zan chiar te keimah nih ka mali cu. Kan mali vela te le mali thla nangmah hin na ṭhawng lo keimah ka ṭhawng deuh. Ka kha pasal rian cu. Le cucu keimah ka tuah tawnmi cu tuan tein ka tho pa ca ka rel ti ka ding thla ka cam. Motor ka ṭawl dih kheng ek zong ka ṭawl dih cu. Inn inn ah hi bantuk kum lo te sal rian ka ṭuan ka khi. A tho deng cang la ti ka theih tikah ka thiamnak dihlak ka chuah a duhmi changreu ka theih dawr ah ka va cawk ready te ka chim cu bantuk in chungkhar kar a nuam hnga ma ei ai si kho lo mi cu aw a nuam tuk mi cu ka kawipa cu ka zum lo David Ling nu zan lei ka chon bak la Zai ka kawipa ka kawi peng kham lo ti. Cun a ti, midang duhning hmuh thiam kha i zuam u law nanmah duhnak lawng ka ruat hlah u ti. Nupi le duhnak kawl piak hau cu. Mah nih khong tulli keimah nawl pa bik ka si a nga lo te. Nupi le duh kan fale pawl tlangval nungak an si cang ahcun fale duhnak zong kawl piak ve hau cu. Pakhat le pakhat nan duhnak nan kawl piak mang lang mang lai. Hika kan fale zong um ko nai chim ko ning law kan hnulei khual ka tlawnnak cu ti Khrihfabu lianpi an si le live an thlah lo. An pastor pa nih nu le pa sinak kong na kan cawnpiak lai mu ti. Lai pa cu Lai nu cu mu ti. Fa pathum le pali in neih tiang hi va le sinin lungtlinnak a nei lo min tam tuk ti. Aman special voi hnih an ka an ka request cang le ka cawnpiak hna cu. An lung a tling bak. Hi cu Laimi vialte na kan cawnpiak hau ti cu. Kan i ca kan rel experience cawnpiak tung si kan thiam cu mu. Kan van chim hna tikah an i lawm taktak cu. Korea zong ah khan live an thlah duh lo. Le a harmi tu cu chim lengmang mi bia si lo tikah a chim tu har pah mu. Le khakha Pathian bia hrim sa tangah ka van a Bible caang hrim ko kha kan van rel te lai mu. Cucaah kan nupi le duhnak kawl piak hau, va le duhnak kawl piak hau. Fale duhnak, fale nu le pa duhnak kawl piak hau, nupi le fale duhnak nan i kawl piak lengmang hna lai. Cucu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha si ti. Khrihfabu zongah khong tululi mu meeting te hna kanmah lungtling lomi hna thin hna nih buai ding si lo cu kut thli nih tei cang dai te um ding si aw kha pawl kong zong ka tlawmpal kan cawn ti la mu meeting tuah te hna bet ṭhalo chim mang mi thin tawi mang mi hmai chit mang mi na si ahcun an in ṭih la nangmah dirhim kan ṭih cang la cu Pa nih a nupi cungah a tuah awk a simi rian kha tlamtling tein tuah seh law ti. Nu zong nih tuah ve seh ti cu. Na nupi cungah na rian a tlamtlin maw? Dawt a hau na daw maw? Rawl piak na rawl piak maw? Ngaihthiam na ngaithiam maw? Zohchun awk tlak tein nun piak na nun piak maw? Na nupi cungah na rian a tlamtlin maw? Nu zong nih na va cung na rian a tlamtlin maw? Kan i rian kan nei veve cu. Nan i zuam lai nan i kawl piak lai ti kha si. Nu pumbawi cu pa kan si, pa pumbawi cu nu an si ve ti. Pakhat kan si cang caah i daw cikcek ding kha biapi tuk mu. Ka van kal tak ṭhan lai ka hi. Ka fale hna kan i dawtnak hi ti hmurka lawng in a si awk si lo. Dawtnak taktak cu thil tinak a langmi dawtnak a si awk si ti le Johan kuat khat a ngan pathum mei le riat ah. Eh, wait, amah hi na zi 11 kan thok ti atu 12 ai din za din za cang chikat ti mu vea 10 minutes za lama sia pa okay ka a caan upa thau cha khan minute 10 kan va din ta hna lai mu inn chung khurkhar anom ahcun ti inn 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 i um zong a nuam tuk lawi zong a nuam tuk le ka kha inn chungkhar kong ke cu ka chim pengmi cu mi piangthar in chungkhar khar do a buai min tam tuk hi Atu na i Baibal ca ka relmi a donghnak kha ka fale hna kan i dawtnak hi hmurka lawng in a si awk si lo. Dawtnak taktak cu thil tinak ah a langmi dawtnak a si awk si ti. Kan pa na kan dawt ahcun chungkhar pumhnak hong kan tuahpi deuh mu ti tikah tuahpi taktak kha dawt si. Kan nu hani bai dir hei ti ṭung i hong kan tuahpi ti tuah lo kha dawt lo. Kan pa na kan dawt ahcun mi hmai bantuk bia ṭhalo na chim, biafak na chim lai lo mu ti chim ti lo kha dawt. Kan pa na kan dawt ahcun biar ding ti hlah, khaini hmawm ti hlah, hmawm ti lo kha dawt cu. Ka lawng dawt tuahsernak ah a lang lomi dawtnak cu Bawipa zong nih duh lo, Cathiang zong ah nih duh lo. Kan i dawtnak kha ti na dawt hna si ahcun Pathian le ṭha tein na hruai hna la cu. Thla na campi hna la Bible can relpi hna a tanglei ah hin fale cawnpiak ning pawl kan van chim ṭhan ti la Bible ning tein. Cucaah kan pa na ka dawt ahcun mu zanlei i beer bu khat bu hnih na din lengmang mi ding ti hlah tuah lo tein um la cu. Kan nu na ka dawt ahcun khaini hmawm ti hlah hmawm lo ding si cu. Tuahsernak ah lang seh ti kha a biapi tuk. Cucaah tuan deuh kan chim bantuk khan na nupi cungah ai lawmh lonak ding bia kan pakhat chim hlah. A duh lomi tuah hlah. Pa vale nih duh lomi zong tuah ve hlah. Zei aho ca nih ṭhathnemnak nei lomi kan tuah lengmang mi nih an hrawh dih cu. Na va ai lawmhnak ding bia, na nupi ai lawmhnak ding thil. Zei kan ti kha ṭhatnak tuah kha ba hlah usih ti. Fale cungah, vale cungah, nupi le cungah, Khrihfabu ah, nu le pa cungah ṭhatnak tuah ba hlah ti si. A van pe rihmi cu kan ngol lo ahcun ee ti a theitlai kan zun ka phan ve ko lai. Cucaah a caan kan ngeih fate kan i thihtak hlan kan i ṭhen hlan chung vialte ah hin ṭhatnak tuah kha a zuam bak in i zuam usih ti. Kei zong kai zuam bak. Kei na cu kan nu ka ti ko. American ram ah hin angki te hna man ai deng tuk. Fang nga ruk man ai dawh tampi. Kan umai pat cang ti angki chia hi ti bantuk mu tuk mu tak ei hlah ka duh lo ka ti ko. Kan zoh tikah ai dawhmi ka mit ai remmi. Kan tlanval lio ah Thlantlang ah zu kan ding i kan patun hnu ah atu i Sa Lian Hre Khrihfabu i an chat chairman khi a uk ka hawipa si. Chintawi Chintawi va pa khi mu. Zu cu kan di le kan ri le kan hong lawi le Chintawi ni rawl kan pek. An nu cu nupi mi fel ngai mi ṭha tuk cu mi ṭha cu. A chimmi kha capo a si ko nain zurit lio si nan ka philh kho lo. Hitin na ti. Kan van din le kan paw kan paw van khim ko khin kha ko chum. Kan kal ṭhan la kan ding ṭhan la aw van ti le. An nu nih zei kan ti hnga chumbui le kal ti hlah u zu nan ri tuk cang ti si. Noluk koyok nih timi cu ini ka hong lawi hin daw na angki hi chia tuk le nai dawh lo tuk ṭha te nai ṭam lo hi ruang ka huam lo ti. Dawh te hin ṭam lo rimhmui te hin um lo kal na ka huam nga lo ti kum hnga ti. Capo le zuri bia si ko nan ka philh kho lo. Kuam kan um lio ah Falam ka hawipa nih a timi cu a nupi ngai tuk cang le Ruang zong a si pah la mu. Kei cu rawl ka ei lai hin ti kan nu hi dawh tein ka ṭamter le ka pawng ka ṭhutter ti. A van chim i cu ka ka thawt khawh ning ti. Cu bantuk cu capo lo nan ti. Hiti van zoh ah va le mi dah dawh tein nan ṭam ve hau cu ka zong kha mu nu kong kan cawn ve te lai le ti. Pa zong kha ka bantuk ṭhiamṭhiam si hau cu. Pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tu kha philh hlah u ti. Na nupi cungah na va cungah na fa cungah mi cungah ṭhatnak tu philh bak hlah. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak si ti. Hebru ngan 13 relnak paruk ah. Hebru ngan pathum relnak 16 ah nu le va karlak ah ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Biaṭha chim kha philh hlah u. Pathian lung a tongmi raithawinak si ti. A cheupa cu an pem ve lo cah khan ihkhun cung te hna an van i ah khin an ka chim le ti. Ihkhun cung nak hi mi kong ṭhat lonak ceihnak zong si lo cu aw. I siknak zong si lo cu aw. Pa cheu ka cu an van i bak khi thlen tu na thei ko lo maw? Nupi le ban tlin le kan dawt e kan duh e my le future life kong vision kong ceih lo khin Pathian bia ruah lo kha thlen tu na thei ko lo maw? Hngep hngap Laipa kutzung hna zoh un ti. Varong hna zoh un ti le ti. Nupi le khi an it maning hil maw ti zong thei lo ti cu. An nupi le bak kan chim cu. Kan mah ril in kan ril ko ti cu. Na nupi a lawmhter khotu pa, a ngaihchiatter khotu pa si ka philh hlah. Kha te khan pakhat pakhat nu zong nih a ka chim ve le ti. Ani cu cawnnak sang an si. An pa hi uh, pastor si ve. Ana nih cu Khrihfabu fa si ca khan la holh mang min si lo. Le cathiam a si ca part time in zung rian a ṭuan pah kho dek. An nu i thazaang bak in rian ṭuan le zinglei Pali bak ah ka tho ti. Mah cucu kan van i bak hin milai cawnnak sangpi nih tarin ka ngai ti ko sal a than khawh chung thang na chuah ti cu. Kan pa thaizing nazi pali tho ding ka si. Ka tho kho la lo ka ti a thin hang colh ti cu. Hawi dang kan nupi le zingka kan thawhtak hna man ah ai thang sul la te thli te tho na laka. Iya tuan te ai ning hin khawnak ding hi chet tuak tan piak nak la cu. Ram buai zong cu si tikah cun Mirang tirin ngeih lo a za lo ti a van din Kawl tirin ngai rih ti. Kawl Kawl holh khin mu. Kha bantuk te hna cu pemh lo taktak nupi le hrem. 17 ah khan kan va tlung le ka fale he an ngakchia te lio cu Kata timi Kata khua khin visa ka lak le leng ah kan chuak le hotel taktak mi ka booking cu A niang pa nih timi cu papa na thluak ṭhat ning hi ti zia ka ti lai. Hi Muslim ram hna hi bantuk hotel ṭha mi hla nih rawl kan duh paoh na kan cahter ti cu ka pa na fim tuk a ti le ti. Nan nih zong hi Denmark lo kan to to ko ṭhut ding si lo cu aw. Nan nih vacation nan neih khawh ning nan ram ṭhat khawh ning kha thlarau lei lawng si lo taksa lei zong hi i dom hau vi cu aw. He saza sang hna hong kan tlawng lakah khan ki hasia he a fale he doiku he New York ah kan vak ciam le khe zan khua dei mu kan vriak hna cu kei zong ka fale khual ka tlawm tak tuk hna tikah an piang thar ko anu zong rawlul si ko thlarau nih umpi ko hna a za lo ka tlung le ka fale tlangval pahnih kha ka au hna tikah vawlei cung ram ah khoi ka dah kal nan duh ka ti Kannih cu papa Korea kal kan duh an ti. Okay, Korea kan kal lai. Korea vialte kha zo dih kal kal nak ding kha i zoh cia dih ka ti le. Jeju Island ah number one kan kal la ti su. Kan kal cu tangka cu kan dih nan ti. An i nuamh ni an philh kho ti lo. Next year tukum hi thaizing kim tu kum hi mu. Norway lei kal si lai ta nan ka zul lai maw ka ti le papa kan ti cu Korea kal ṭhan kan duh kan ti cu. Korea kha Asian ram a nuam tuk cu aw. An ei ding zong a thianghlim tuk, thaunak zong a ṭha tuk cu. Le kei chim duhmi cu nan nih hna zong hi hong kan tlawng law New York hna khin hong riak ve u ca. Hi ka lawng cu ma to ko nan ṭhut peng la. Hotel ṭha ṭha hna khin ti ji ku ka na fale lio ter mu. American zongah kan u pakhat cu fa pali nei zung rian ṭuan seh la kha ṭha. A nupi le fale special a cawm khawh ko nain a nupi nih zeiti Hi inn chung i um peng hi ti. Ka hi ka bak na fale ka thi cang la ti cu. An pa kha samat lo tikah hotel i varia pi le ka khin ngakchia si ka kal ka khin thei ti lo cu. Okhat le bang cu minung hiti hiti luklak kan um lai kan thi ti ko hnga ti cu. Mah kha va le ngin si cu. An thluak damnak ding, an hriat damnak ca ding he thlarau le he vawlei le he khata khan nan ni zong khan nan rak tuah ve la cu. American ah khuafa nawn ah crusade ka tuah le an nu hi Hakha bawi bak si. An pa cu mi nih upat tukmi si le ka van cawnpiak hna tikah an nu bawinu ka timi nih cun a ka timi cu sia chum hi kong hi tam deuh hong kan cawnpiak le ṭha ti le annih cu khuati an um cu sathahnak ah an income ṭha hi kan nih Khrihfabu pawl cu ti tangka lawng hi kawl i India zong hmuh ni tim lo ti mah hi ka hin tangka khon thawn i ar in ah lan zir tim ti American hmu zong ni thim lo ti. Aring kal na cu a ṭha ve ko na kan ti. Aring kal ah cu fawi le ba chuak se lo cu. Lema ka si ca khan nupi le ca caan hlei vuang se lo caan pe hau. Fale caah caan pe hau cu. Vale caah caan pe hau cun teh Pathian caah caan pek. Caan hlei vuang se lo cu. Caan pek lengmang hau cu kha. A cheu cu Facebook hna zoh tak diam i mu. Lo cikcek khin si ko cu. Nupi le nakin Facebook zoh deuh. Kha nan innchungkhur kar cio ah hin American sining le nan nih le ai lo lo deuh. Kan nih lei khi cu a rum zong an rum bak an motor man a tingting man an si hna cu mu. Inn zong a ṭha ṭha an si nain an thluak ba an re thei. Nan nih hi rum zong rum kho huaha lo. Sifa zong fah lo. Thinlung dam straight lo nan si aw. Hi ti um hi Pathian theih lonak si ralring u. Nizan ah pa nih a ka timi ka lung a ka buaiter ngaimi cu kan nih ram ti hna i kan fale evangelist chuah ding cu sia chung foi la lo te. Ka van tuak le hman bak zero nan nun ol tuk cu. Kan nih American ram ti na cu American Mirang holh bakin duh chung aw zong lai lo bakin Mirang aw bakin chuak mi tam tuk cu. Kan nih ram zong nan si ve hau cu ka kha si ko nak ding ah hi kan fale pawl si ko nak ding nu le pa thi mang rul hau cu. Kan nih zong kan u cio cu kha. Thih tak te ding tangka motor inn lawng in nan buai peng ahcun Bawipa Jesuh Khrih nan inn chung ai lawm lai lo. Luke a ngan 24 relnak 13 kan zoh si ahcun Emau khua lei kalmi lamkaltu hna pahnih kha an i buaipimi kha cross ah vailamtah cung kan Bawipa Jesuh an khenh chihnak kong an buai. Messiah cu kan khamtu salai Israel kan khamtu salai ti amah tu an thah ai an tlaih ai thlan chung an vui le an vui lio zong kan hmuh. Tuzing ah Mary Magdalene te nan va rak hoi ti lo an buai tuk ciammam. Nan nih zeidah nan buai ve? Jesuh hi kan inn chungah um maw um lo ka nupi cungah Bawipa ai lawm maw ka fale an piang thar cang maw thlarau an co cang maw thi selaw khoi kan kal hnga nan buai maw amah kong an buai tuk tikah bak Bawipa Jesuh minung ai cang lai sinah kal cak amah kong i a buai pengmi cu Jesuh nih a kan ipi kan eipi cu kan ṭhutpi cu kanmah chung ka si bak cu te. Cu tikah Bawipa nih zeiti zei kong ah hme cuti nan buaimi si nan chawnh nan ti. Eh nangmah lawng hi maw a luan ciami ni thum chungah Messiah Jesus a kan khamtu sala ten lakah amah lei lam misual nan tlaih i an thah an hrem. Tu zing ah an va zoh tikah um hoi ti lo rak tho cang ti. Nan va hrut thiam dah. Amah nih pei a rak chim lengmang ka Salm tu prophet vialte nih chimmi tlin cu zumh nan vai herh dah ti. Cucaah nan innchungkhar kar ah nan i buaimi pimi thil hi nan rak tuak cang lai. Na nupi, na fa, na va nangmah cungah Bawipa ai lawm maw? Kan inn chungah a bawi maw bawi lo? Zum lo tu bantuk in rianṭuan kan lawi sisawh. Kha bantuk nga lo te. Cu tikah Emau khua pawng an phak dengmang tikah Jesuh nih a lan lai bantuk te na emter ti. Lamkaltu pahnih nih khua zong a tlai cang a mui deng cang kan sinah riak ve ko an thlauh bak. Zeidah langhter duhmi si? Maw Pathian Bawipa, ka nupi nangmah nih na ka pekmi si, ka fale nangmah na ka pekmi si. Kei zong hi nangmah fa ka si. Cross ah vailamtah cung thisen tan cangmi kan si caah nangmah lo in seh kan pakhat kan nung kho lo. Ka fale siang kai kai pi hna an thluak chung a lut, an thlarau chung a lut. Ka nupi rian ṭuan ṭuan pi ro chungah chumpi. Pa bik ka si. Nupi le fale cawnpiak zia ka thiam ko nak ah fimnak rak ka pe. Na thiam lai lo kha Bawipa bawm hal. Nupi le fale cawnpiak zia ka thiam khawh nak hnga keimah duhning si lo nangmah duhning ka cawnpiak khawh nak hnga fimnak rak ka pe ka hal bak a ka pek bak. Solomon man nih ka hal cu. Cucaah nan fale kha an thluak an thinlung thlarau chungah Bawipa thlarau lut luhter ding si. Cutikah cun an buai tukmi keimah ka si ka hngal cang hna seh ti duh caah cabuai cungah ṭhu i changreu van khuai tikah an thlarau mit khua dei i a lohtak hna ti kan hmuh. Cu ruangah cun kan i buaipimi le kan ruahmi kan tuaktami hna hi thi tikah nga mu han kan i ken khawh lomi ah hin buai peng ding si lo cu. A hmunmi vancung ah tuah hin na fale kai dih la ma kha? Na nupi kai lai maw nangmah na kai lai maw? Hika hin kan hmuhmi cu zei si? Luke a ngan 21 relnak 34 ah i ralring tuah u a ti. Zudin seinak le a ti le zudin seimi cu nan um lai lo cah khan khuasak tintuk harnak lawng ka ruat hlah u ti. A mun lomi thil thi tak ti ding kong lawng buai ti hlah u ti. Cuti nan si ahcun cu ni nih cun rualo bia rap bantuk an foih hna lai. Rap va te nih aw ahcun asa eh va khi rap nih aw ahcun thi ko cu aw. Tangka duhnak nih an tlaih ahcun na lut kho lai lo. 1 million na nei lai, 2 million nei na duh lai. Na thi lai ni tiang tangka kawl in na lung a tling kho lai lo. Vawlei a lungtling kho lo. Mah kha kha ka cu nazi pakhat pahnih lengmang ka chim tawn cu mah kha cu. Cu ruangah cun rap bantuk an foih sual hna lai. Zeicahtiah cu ni cu vawlei cung i a ummi vialte cungah tlung dingmi a si. Hi a tlung hnga dingmi vialte hi him tein chuak lak in nan tan khawh nakhnga mi fapa hmai nan dir khawh nakhnga thla va cam zungzal u ti. Thlacam zungzal timi cu motor mong bu zong Bawipa chawnh khawh si. I bu zong chawnh khawh si, rianṭuan bu zong chawnh khawh si. Fale ca thlacam huam lomi Vei mu, nu le pa thlacam tukmi cu an fale mithu chun miphun dang an chuak tawn cu. Kan Laimi history vialte khin. Kha Bawipa nih inn a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak santlai lo si ti. Bawipa nih khua a ven lo ahcun a vengtu hna ah ui hngilh lonak santlai lo a si ti le Salm 127 relnak pakhat ah na nupi hi Bawipa nih an ven piak hau cu Nangmah zong an ven hau cu. Na chungchuak fale na veng kho hna la lo. Vengtu thlarau thianglo nih ven pek na cun amah kong ah buai ve hau cu. Nizan ah ka chim bantuk khan oh kan nu ah Dr. Van Ni te bu ah crusade ka tuah le ah hodah si cu nutung kan hawinu nih rawl ka kawh cu ani sa chum chai then hlim hi kan in ra lai ti inn kha kan thet ti zingka kan tho ti a kan cawnpiak lengmang mi hi za chung in chung luh ding hmanh ah hi tluk kan then si ko kan thinlung bawipa umnak ding hi zeitluk in dah thianter hau ti kha a ka pemter ti ṭap bak ko nan inn chungah bawipa bawi maw ka chim cang ni zan ah nan inn ah hin Donald Trump in tlung hna su nan duh la lo cu nan ṭih la cu a rum tuk cu aw Donald Trump he tahchun awk a ṭha lomi Bawipa Jesuh kan inn chungah um ko ti thei lo aw hrang zong na chim ngam la lo na nupi zong na hro ngam la lo na van thawh le cang ka khin do pastor man khual in tlung hna sal ti avan thawh i khan inn thiang te na tuah la avan thawh sa pa ni mi ku voi ma breakfast dan in pera ti cho na van thawh bak in do Bawipa ka nupi dam te na thawh ter kai lawm tuk e ka fale an dam e kai lawm tuk e na ti ding si cu Lawmhnak chimmi a biapi tuk cu. A dang tein ka cawn kan chim tawnmi cu lohtlau timi hi ti American mipem pawl history kan zoh tikah nanmah ram zong si ko ka kha an pem kai an sifa lio cun Pathian an duh bak an van rum tikah an duh ti lo cu atu America zong kan si pah cu ma cang cu nan ni zong nan si ko la cu kha Sifa rethei Pathian kawlnak cu Laimi cu sifa kan i ziak ka ti rum ka duh lo ka ti ma cu e ka cu van chia ta si lo Lohtlau timi hi thlacam ti lo chungkhar pumnak tuah ti lo nupi le fale lu cung zong i kutchuan i thlacam ti lo zarhpini biakinn kal ṭha tuk kal lei mah ning kir lei mah ning kan tam tuk hi aw ai thleng nawngmi um lomi kha cu van chia ta ko si lo cucaah nan inn chungkhar ah hin ti biacah kan duhmi hna cu zarkhat ah ni sari um va um si kaw zan li tel zan nga tel thlacam ṭi lo fale ih ding si lo cu Bible ca rel ṭi ding si cu chungkhar pumnak tuah lo hrim nan rak um ti la lo ka hin mi tampi kha an rawk cuahmah cang cu Cucaah khuasak tintuknak ca fak tuk i rianṭuan le tuante thawh tlaipi i lengmang santlai lo an si ti. Bible ca rel ti lo, thlacam ti lo, chungkhar pumnak tuah ti lo, nun cawn ti lo, rawl zong ul ti lo bakin rian lawng ṭuan lawi santlai lo pakpalawng. Ho nih? Bible nih. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu an i hngilh kar ah a herhmi pek ko hna ti. Hngilh kar hmanh i thluachuah a pe khotu Pathian hi a si le a lak kaan mi a pe lo. Amah kong i a buai pengmi ka lungput hi Bawipa lungtling hnga maw? Ka nupi le ka fale ka zohkhenh hna ning hi nupi le fale a ka petu Pathian a lungtling hnga maw? A tuaktan pengmi. Kei zong hngilh kar thluachuah pek timi cu ka co ve cu. Thluachuah ka hal bal lo. Khual ka tlawng tuk i Ṭhawnghau Ṭhawnghau ka hlannak te ah khan kan rak um tikah basement ah khin ihnak a ṭhat ca tlangval pahnih an it. A mui ngai a kik fawn tikah an tho lo. An it peng i an ṭhang taktak ka fale kha an nganpi. Ziah khual ka van tlawn ah hin an sang tuk cang tikah khan eh nan ka lon viar ko hi ka ti. Pianthar za an van piangthar. Kan herhmi khi lung le thei lo pakhat pakhat an ra peng ko cu. Motor ka motor hi na kha kum hlei kua le thiriat ka mong le thil seh ti ve mi cu a rawk hin ta a bar kha kial a bar kia cang kan cun a tuah man le ve kha a man kha ai ke ti lo ca khan hlon ko ka ti le ka hlon ka fapa Ephraim chuah hlan ah ka rak neih mi si ko ka cawk cang mi si ko motor tha si tikah Cucu hlonhnak dingah ka va dirter le ka nupi cu a va kal le voi hnih a va ṭap cu. E ka dawt tukmi kan ka fale nak upa deuhmi a kan kan i chit pengmi si mu. Le cucu si tikah inn cawk ka si motor cawk kan hau tu te le kan nei cang tangka tampi neimi kan si lem lo cah khan zei motor thla kan cawk te hnga te le kan nun i um ko rih seh motor dang a fami pahnih kan nei ko le a ti le ka khup kai bil le thla ka cam bawipa motor kan herh tu hi Ve ah tute zong kan nei cang le ṭhutnak pathum mi zong si hau tlar thum. Ka ti le ka khup kai bil le thlak cang Bawipa motor kan hal ko ka ti ko. Ka mitthlam ah ka hmuhmi cu BMW X7 khi ka hmuh. BMW cu a um ka theih ko le nan X7 timi cu ka thei bal lo kei cu. Asia X7 thing zeitin si hnga ti le computer ka zoh cu. Kan nu kha thla ka cam ah hi ka hmuh ka ti le. Nang ngai hi ah hi tluk motor ṭha na ka si kho la lo ti. Pathian caah fawi tuk ka ti. Kai rem kai rem le fawi taktak in kan ka va lak cu. Kan herhmi khi kan herh ning tuk ai phuang peng cu. Fale zong an piang thek Bawipa a lung a tlin ahcun mu. Chungkhar hi nu le va i dawt tuk pakhat le pakhat bia zong el bal lo. A nuam tuk cu nan ni el bal el bal lo ka thi lo. Fale hi Bawipa sin in hmuhmi ro an si ti. Motor ka inn le lo ro ti bal lo. Fale lawng ro ro ti. Mah cu zohkhentu ding ahcun Pathian nu le pa kan chiah. Na duh paoh in hruai nga lo cu. Bible le thlarau le biatak na cawnpiak la cu. Atu zoh ca sianginn ah kan fale zawng in minung kan chuak an ti cu. Na nu le na pa nih na duh lomi an in push kho lo, an in nam, an in fial chih kho lo an ti cu. Nu le pa nawlbia le Pathian nawlbia le Pathian autonomy Bible nakin human right le freedom te hai biapi deuh an chiah cang. Tikah nu le pa kan rian cu ti inn bak ah dawh hi ka fa zong in minung kan chuak lo hi an i ruknak ah dawh Pathian in minung kan ser hi tiah nu le pa nih na sawh piak lo zeitin na tuah kho la kha. Eh, pastor nih an rak an cawnpiak ṭung lo. Nu le pa rian um ka hin sama te rian um ve. Ka fa scientist pawl hi vancung kong zong an thei lo, hell kong zong an thei lo, thlarau nunnak kong zong an thei lo. Cawnpiak hau cu. Na nu le na pa nu pat hna te Efesa kan prum hi pakak ai ṭial hi hi. Na pa fim tuk lawng, na nu fim tuk lawng te lo hi an hringtu si hi. Nu le nu pa le pa sualnak tuahmi cu Pathian pennak chung an lut lai lo ti hi. Chera chicken na pek lai ka ai ṭial hi. Cucu cawnpiak cun nu le pa rian si cu. Na cawnpiak hna ma ei? Tikhin um sawh ding si lo. Nga ngai hmanh in ka ram ah ka dir i innka ka king. Ho an si ah ka aw thei i innka ong tu hna cu a ka hunmi cu ti. An inn chungah ka lut lai an sinah rawl ka dum ve lai ti kha. Biathlam ngan pathum rel ah pakula. Chim duhmi cu nan inn chungah hin an sertu hna ka si nan siangpahrang an uktu hna fa an petu hna va an petu hna nupi an petu hna ka upat u ka nawl ngai u ka duh ding ten nung u ka sinah rawl nan dum ve la timi thluachuah a dih ti lomi ka neih ti mah ti rawl ṭha tein na pe maw zingka na thawhka te khin pe maw Pathian Bawipa kei zong Bawipa nih ka zaangfah ca kan TV te hna Thlantlang ah zoh hmanh law Bawi pa nih TV khi te kho Thlantlang khuapi nih kan zoh kha kan ngakchiat lio ah kan lu kho lo hmanh inn kan kan ṭhu peng kha Kan TV in hei ngan khawh ding ka va kal Bawipa hi TV hi Laitlang ka nei khawh mi si ka ṭap cang cu. Telephone hi ka tong le ka ṭap cu. Kai chawpa ka fale ka tong hna ka ṭap cu. Kan inn ka hel dih. Ka motor a ke tiang thluachuah ka pek dih cu. Bawipa lawm hnga maw? Lawm tuk hmete. Kha bantuk in kan tuah kha bantuk nun kan nei ve ruangah kan ca Pathian i sian lomi kan nolh ṭhan lai mu. Pathian ca sian lomi ka nei lo. Pathian ka ca sian lomi nei ve lo. Pakhatnak ah ka chiah, pakhatnak ah ka chiah ve. Panganak chiah, panganak ah chiah ve ti la. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law ti. A upat tikah mah cu a pial tak ti lai lo ti. Nan fale kongah thluak chuah nga la lo kha. Hi ka lei fale hi si deuh deuh hna, hro deuh deuh hna law an rok chin lengmang la. Chungkhar pumhnak na tuah tikah sau tuk in na tuah lai lo 45 minutes chung luat hlah. A cheu cu an thiam lo ca an pa le hong dir Bible ca an rel ai kei ko lomi khi sikin in kal ko cu. Ka pa cawnpiak chungkhar pumhnak tuah cu sik a si an ti an duh ti lo. An pa ṭhu an nu dir ve nazi pakhat deng lo an cawnpiak hna cu. Chungkhar pumhnak tuah tikah Khrih dawtnak le a pennak kong lawnglawng cawnpiak ding chim ngai lomi zong ka chim na ngai ti hau cu. Pumh a nuamh thei khawhnak dingah minute 45 nga cung lonh bak hlah. Na fa nih eye contact nei ti lo khiti khiti mah ai rok pa cang ti na thei la cu. A room chung lawng i um i phone lawng a zoh cu a rawk tuk cang ti na thei hau cu. Biakinn phak duh lo cun rawl nul hau cang lo cang cu. Na si kho lai lo, na tuah kho lai lo. Fa an petu Pathian lung na ton hau cu. Fapa neimi le bang cu ti American hrawng cun an lung hi thi dawh na tim cu. Inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha nei thi tim ku cu. Nan nih lei zong ka chim lai lo mu. A ka chawn min tampi cu. An fale hna dawng ṭhawng an um ko cu mah lawng in. An nu le a ṭah in ka ṭah hnawh cu keimah lehlam nih. Cucu ho fel lo, nu le pa fel lo bak mi te. An ngakchia te nih a zulh awk simi lam ka ngakchia cu cawnpiak law, na cawnpiak bak kha rak thok. A lem in lem hna. Kei zong ka timi cu khua ka tlawn tuk ca na nu hi ina khat ah a e mileng khat amah lawng sau tuk ṭhutter hlah u tlangval pahnih ka ti hna cu nan kal lai nan ṭhut hnawh lai nan i chawng lai okay ti ve Mirang minthang pawl phungchim hi hi kan fale pawl ka ti an kum le khin YouTube a tam tuk khi mah khi ngeihpi khi ngeihpi ṭhutpi hau cu kal tak ding si lo cu kei ka fale zong khi Billy Graham khi nazi che lawng rau cu nazi che cung lon bal lo Billy Graham khi khamnak thawngṭha chimmi thlarau kan pa si tikah Billy Graham phungchim ka ngeihter peng hna tikah cun ka uar deuhmi khi ka kuat hna zongah a hniang pa le bang cu ai cabo ka pa hi bang hna cu voi tam tuk ka ngeih cang ti cu Bible carel pi tikah ka fale nan Bible ca cho ti ka kan cheh ta ding cu ṭhutpi relpi bak hau cu ho rian chungkhar pa bik rian cu nu hi cu a kan bawmtu si cu a zulawk lam simi ka ṭha tin chera chi kan pek lai pastor nu pat hna lai ṭha ti na cawnpiak hna lai cu nu le pa rian bak si cu kha pakhat le pakhat hmunkhat i i pum lengmang kha ngol hlah usih ti hawi dang ne ngol zong ngol hlah Hebrew ngan parha rel 25 culo ah cun hi next second generation ro ra ti biakinn bilpi na ding an um lo kan fale lo tlau di la o nu le pa rian si cu maw Pathian Denmark ram ah hin kan fale evangelist chuah ta hna lo pastor chuah ta hna zung thubawi chuah ta hna rawl ul thla cam kan cam cio te kha na fa cu ti na fale cu an no ri lio ah chim hring hna cawnpiak a dot dot va um si ko ngakchia zoh hna lo kan fale mu kei zong ka fale ngan tuk cang cu kum 14 hrawng an si kin hitin an um cu hi nu le pa chimmi zong zere lo nawn khin um cang cu hro deuh deuh hna lo kum 18 an lo tak ti la kan dawt tuk na nak khi an fir khawh hau kei zong ka fale ka hneksak tawn hna le ti kan daw maw ti le daw kan dawtnak kong ka chim tuah a ka chim rian tuan ter zong ka duh hna lo rian tuan cun an thaba le caan tei lo cu pinah an khi zik siang kai an duh ti lo kha ka theih cang caah khan ka duh lo Ephraim zong kha ka tuan la ti la nu nih a ti a chim cu na ka daw kan daw maw ti daw ti ka dawtnak vialte a chim dih na ka daw ve maw ti papa kan dawt tuk na ka dawt ahcun rian na ṭuan kho lo ti ko ka ṭuan la ka ti ṭung lo ti na nu nih ka ṭuan la ti ṭung ti ka ṭuan la lo ka nu cu kan i kom tuk mi si le ka capo mi si ti cu atu ta tlangval ve cang tikah motor mong te thiam tuk cang tikah papa zaangfahnak tin ah zing ti lai dawr det timi khi mah kha ka mong kho maw ti le ova mong ko ka ti le zan khat ah 50 ruk ti va hmuh ve khilong ka tuah tam na college university nan di na rian na ṭuan kho lo kan cawm na lak timi cu kha kha ka van kal dih silo na fale cu phungthluk bia ngan hlei kua relnak hlei dah an no ri lio ah chim hring hna cuti na tuah lo ahcun an rawhnak dingah na bawmh hna si ti na thathut na zam dalh man hi fale cawnpiak na huam lo na zun ti la cu na fale cawnpiaknak dingah khin Bawipa thlarau au law biatak tein i zuam tuah Kha ca khan an no rih lio ah ṭha tein na cawnpiak hna lo ahcun an rawknak dingah na bawmh hna bak si ko Baibal nih hin. Rak i check, rak i check. Na nupi fale kongah nu le pa hna nan fale kha an thinung hna seh tin ti hna hlah u ti. Efesa ngan paruk relnak pali ah an thin a hun ahcun hi ka lut lai ka chuak lai pang lo la lo area tuan la lo an i lawm lio tiah i lai hrawng ah a boring tuk cang hnu tu pin lo an fret lio tiah cu pinah evangelist zong na si lo pastor zong si lo caah thlarau zong nih an hui hua sisai lo ahcun ti Bible caan ha van lak i van kau luk lak i cawnpiak tu hlah Tuzan cu Bawipa ka fale mai ka dir lai ka nupi mai ka dir lai ka lei le ka dang a sertu na si ka cawnpiak hna tik a hong ka bawm ko thluachuahnak pe tuah chun tein pulpit cung caan hmang ding phungchim ding timlam bantuk nai timlam hau cu ka tuk tak nga lo te khati te khan na tuah lai na dir tikah hmual nei lai na aw Bawipa nih chuah pek lai cu Hihi ka chim hi ka tuahmi lawng te ka chim ki mai. Ka tuah lomi pham lo. An thinung ter hna la Khrihfa nun can ziaza in na ṭhanpi hna lai. Ka pa nun cu cawn ding a tam taktak ko. Ka nu a dawt ding, thla cam ding, Bible ca rel ding. Eh, keimah ek in zong ka ṭawl, kheng zong ka ṭawl dih. Ka fale tlangval pahnih khi anmah tein an ngakchia tein kheng a ṭawlmi sisah atu tiang na ṭawl cu mu. Ka tlun ahcun mu ka fale nan kheng ṭawl hlah keimah nih ka ṭawl dih lai ti. An ka tin zong ka riam dih. Ka nupi hi keimah nih voi tampi kholh ku cu. A ka tin zong ka riam dih cu. Sal sinak kai thim ku cu. Chungkhar pe nuam tuk cu. Ka ka zei ruang dah ka tuah? Ka nun nih ka fale nih cawn ve hna seh. Ka fale ca tuanbia ṭha ka ṭial bak lai. Ka nupi ca tuanbia ṭha ka ṭial bak lai. Kai zuam bak, ṭial khawh bak. Theihmanh maw Israel, Bawipa hi kan Pathian a si, Bawipa lawnglawng hi. Bawipa Pathian cu na Pathian cu na lung na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak na dawt lai ti le ka fa Pathian hi pahnih le pathum kan nei lo hi pakhat lawng kan nei hi. Hihi na dawt lai na upat lai mu ṭha tin na cawnpiak hna lai ti cun nihin ah kan pekmi nawlbia hi na lung chung an riahter hna lai i ti kha atu kan chimmi vialte hi ngaih nuam ah kan chim lo. Tuzan bak in nupi le fale cungah tuah colh tuah lo in ca zilu na co ti la kha nai ce ti la kha lawi bak in tuah thluahmah ding ah kan chimmi si hi. Canada sia cung cing Khrihfabu crusade ka tuah le Hripi Sini Tio Cin a fapa kha mifim bak si lai pa. Cawnnak zong za bak. Cu a nupi kha zingzing nau si Senthang mu. Ani cawnnak nei te mifim an si. An ka timi nih ka lung a ka ton ning cu Sazapa kanmah chung nih thluachuah kan co bik ti zeitindah si hong ka chim tuah ka ti le na kan cawnpiak bak ka nupi le ka fale cung ka tuah colh ti. Nu kong na van chim le kan pa kan nu nih tuah colh ve. Atu ah zarkhat lawng ah kan ṭhangcho tuk ti cu. Ka kal ti nak ding khua vialte an chawnh cia hna le ani cawnpiaknak kha ṭha tein rak ngai u tiah ka kal ding zong chawnh cia hna cu. Tuah taktak lawng ah thluachuah mu la na hmuh la cu. Pakhat nu nih bia ka halmi belte cu kan i chuak ngaimi si ti. Sazapa na kan cawnpiakmi a ṭha tuk le aw. Mah hi nu le va dawtnak hi nu nih ma thok ding si pa nih ti le nan pahnih va thok ṭi u ti. Pianthar ngai ṭung nupi le hna uk phun uk min tam tuk cu. Pakhat kan hawinu cu an bu ah khuse ka tuah le ti. Fai panga an nei le a fapa pahnih an tlangval pumrua ṭha an si nupi an nei cang. DUI ni mi ve le motor mawng kho lo. Aa zun ding tuk. A pa cu ka va kal le nili rawl le ṭap thluahmah. Za chum ke ka fale cun si ko hi ka thi ko cang te. Ka timi cu ziah na tlanval lio pe nangmah na sual tuk kha. Tlanval lio i sual i sual i ti ka fale ṭha hna si ti ca si ko lo cu. Kei zong ka tlanval lio ka sual tuk cu aw. Ka fale ka si duh ni mam hna lo. Thla ka cam piak peng hna lai kei cu fa cawn piak ngam ding ka si lo. An pa nih ka zia ka ṭhin dih lai an ca rawl kawl piak peng hna lai. Keimah nih ka fale cawnpiak kan, kan rak chim ngai lo tuk cu. Ka hawipa pastor pakhat pa zong fa pali nei le keimah hmang in thluachuah an co le a lai pa kha siri pe ngai. A pa nih a ka timi cu ka tlanval lio mu sia chum mi kut hmanh nam tong le tu mi ka si le fa cawnpiak ngam ding ka si lo. Thla tu kan cam peng ko lai mu ti. Kei zong i thla ka cam piak mah zong i cam ve le a fale dang hmanh si lo a cu pa cu Bible sin kai ai thawh diam ai. Fa an petu Bawipa lung na ton hau cu. Na lungput tlang san tuk ahcun zei hua si tung lo zaman na fa in lawh ti la cu kha. Mi huat na nei bia ṭhalo chim mang fadaw lo, thlacam huam lo fadaw lo, Bible huam lo fadaw lo. Dawt le dawt lo hmanh dawh kan lungfian hua lo hi. Cucaah na fale ka fel tein na cawnpiak hna lai i na innchung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na i ah siseh, na thaw ah siseh, na chimh lengmang hna lai ti. Bawipa kan Pathian nih hin ka mi Israel mi nih an ka philh an ka thlau sual lai ti phang le hi te bak hin nawlbia bantuk a chiah piak hna cu. Kanmah ram thumnak kal ko mi nih kan herh khun ei. Cucaah Bawipa nih kan zaangfah seh. Hi ngakchia tete pakhat khat hi keimah in ka zumhnak in a pialter tu cu an hngawng ah facang rialnak lungtumpi thleng hna selaw rili chungah paih hna selaw an ṭha ṭha deuh ti. Mathai ngan le riat relnak pruk ah A chim duhmi kha cu nan theih ko le phundang deuh ka van mer si ahcun fale vancung kai pitu si lo hell tlak tettu na si ahcun na ngawng an hrin re ka kan ki rili chungah pei na ca ṭha deuh ti. Nanmah Denmark ah hin a min cu ka van chim la lo. Sunday school sa ṭuanmi patung no te um le hi cawnpiaknak ka tuah cu aw. An inn ah rawl hawn a kau le ka va kal cu mitthli tla ko. Hngawng re i rili chung pei ding keimah ka si ti. Zei ruangah ka ti le zarhpini han Sunday school cawnpiak ka vai tho ve le a thli ten zu ding pengmi pa ka si ti. Cu ruangah cun na chim ni han ka ṭih tuk le zu zong ka ding duh ti lo ti. Ṭhal chuak lai rili kam ah ṭukmaṭak barbecue tuam lai khi zong ah hin ding lai lo thla hong ka campiak ti cu. Ṭap cang cu. Cu hnu ah nanmah Denmark ram ṭhiam ah hin kan hawipa cu Kawlram nupi caah le Bible siang kai mi si le muidawh te si. An pa cu mi fel ngai si ko e fapa pakhat nei. Rian ṭuan hong lawi biar hi tampi ai cawk bal lo tan bu pahnih peng ai cawk. Mah cu kai khol ko phak ka van pho le ka din le ka han zelo kha hmawm mi kha khai ni ma si kui eh ka han a chiah cu. Nan nupi le nan daw hna maw ti le daw an ti cu. Khai ni nan hmawm maw ti an holh ngam ti lo. Biar ni nan hmang maw ti an holh ngam ti lo. Biar hna a dingmi kuak hna zumi khai ni hmawm mi nih ka fa ka daw ti hlah. An hmawm ve cu na cel lai lo. Ka ti le an inn ah ruahol ka va kal cu. Zapa kan hrut tuk e ti. Ka nupi hi tluk ka dawtmi ka duhmi. Zan le ahin ka tha ba ti sala tan bu pahnih van i cawk ve se kan lo la ti cu. Ka fa hong thang la le khai ni te van hmawm ve sala tan bu pahnih ding ve sala na van chim bak hin hi tluk ma ka hru ka ti kai phit bak. A pasal bak ve mu. Kha hi ka kan nu le kan pa le hna na fa vancung kai ter tu ding salo hell tlak ding na si cun kha na ho kan ri tlak na tha deuh ko cu. Kan pa le vialte nan nupi le nan fale nan daw hna maw in ti hna ning law daw nan ti ko lai cu. Taksa dawt sawsawh si kha. Nupi le fale dawt timi a pathumnak ah chim ka duhmi cu mitthli tlan thlacam piak. Zeiruang mitthli tla theng cu hau. Nupi le dawtnak le duhpiaknak a fak tukmi duhdawtnak le fale ca duhdawtnak a fak tukmi kehkuainak in mitthli a luangmi khi cu. Kan pale hna nan fale nan nupi le ca mitthli tlan thla nan cam bal maw rawl ul bal maw? Cu lo cu dah ka daw na ti khawh. Hell ta dingmi zong nih pathum nupi zong dawt ve ko ṭung. Salm 126 relnak panga kan hmuhmi cu mitthli he thlaici tumi nih lunglawmnak au he kan zul lai. Nupi le fale ca thi deng ma mitthli tlan thlacam pasal Laimi contact a kan eng cemmi pakhat cu ti Khrihfabu kip ah nu nih thlacam an tei hna a kan en khawh ni cu. Kannih Khrihfabu cu pa nih kan tei hna cu. Sailo nih timi cu ka pa chum ti. Kanmah Khrihfabu bu bantuk i pa le thlacammi cu ka hmu rih hna lo ti cu. Sailo pa le pawl kanmah pawl thi dengmang thlacammi cu tu pu le te pawl khi. Cuahcun hika hin kan nupi le man nih voi khat thla cam pasal voi nga voi kan cam ding si hnga lo maw? Ka kawi le pahnih rim ka kha he nan rak thok la aw. Na khup nai bil lai, bat tak te na thinlung na bung lai Bawipa na la cu. Mitthli tla bak thla na cam lai na cam lai cu. Job cu aw pasal ṭha bak a si le fanu pathum fapa pasarih nei. Raithawi chan a si caah maw Pathian Bawipa ka fale hin ka mit nih hmu lo kar zong an in volpam ko lai ca sual ko lai ca Job a ngan pakhat relnak pariat sa pahra tha raithawinak a pek chan zeitluk pasal ṭha dah si atu chan ah raithawi um ti lo thlacam piak rawl piak eh nazi pakhat tling dima hi Ezra ngan pariat relnak 21 ah kan hmuhmi cu zoh hmanh Ezra ngan pariat relnak 21 cun kan Pathian sinah sinin kanmah le kan fale hna ca le ti nangmah le na nupi le na fale ca an kan thilri vialte ca lam ding ko lo ka ti na motor na inn lo Pathian nih an pekmi vialte a himnak ca dingah kan thinlung a puarhrangmi kan ṭhum khawhnak dingah Ahava tiva kam ah rawlulnak kan thanh kan thlacamnak Pathian a kan theihpiak ti kha nupi le fale ca kan motor ca kan inn lo ca an thlarau ca maw Pathian Bawipa ka fale hi an zaten thiang thlarau an co khawhnak hnga rawl ul keimah nupi le fa ca ul pengmi si cu kul ruang ka chim ngam ve cu Zeiti kum hme si kha cu ahcun kan nu nih zanṭim 12 Ke vei kum thar zan khi kan dong la ti le e ti le kan fale kan ṭhu hna le tu kum cu mu sikhin ah si rua ka ti. Zeihmanh kan hal lai lo. Thiang Thlarau thluachuah kan co kum si seh cu lawng nan cam la ka ti. Cu tan cu ngakchia tlangval pini cu ngakchia ri le Hasia zong cu tan Thiang Thlarau tong bak. Anu zong kan Khrihfabu ah mengku le siam ah hodah Chinchin nu te pawl kha thlacam an auh hna le kan nu khi tluk ningzah pangmi thlarau ri ciam ah alu le tawk ai ti ti cu mi nih an timi cu e Hasia pa thlacamnak vialte a tling dih ko cang ti kha thaw a the cu khamnak tiang lawng nan co le ṭhawnnak nan co lo cu ṭhawnnak co nu thlacam um kal ni ai dang tuk cu Pathian nih zeidah a lawh ti thei taktak na duh ahcun rawl hi ul lengmang na thei te ko lai. Thluak cawnnak ai ti kho lu te. Kha cu van chiat rih si. Zan ah tho la fak pinau tuah. Zan men thoknak kip ah Bawipa hmai cu na lung cu ti bangin bung ko ti. Na fale nunnak tha a sinah na kut thlir tuah. Chim duhmi thla cam. Ṭahnak hla ngan pahnih rel hlei kua. Nu rian pa rian lo na thinlung kha bung dih law na fale ca thla cam rak thok rak thok. Fale ca men thlacam huam huha lo mi kan lawh la. Hi van cawn ah khin a tam tuk na zi kha dih cang le ti. Vei vei zilo ah kan pe ṭhan ti ko la te ti. Caan khom zan le khep caan ri la cha khan. Atu hi minute panga te kan le chikat te mu ka hin. Kan pa le vialte kha kan mah bantuk evangelist nan ṭuan khawh lai lo ca le pastor zong nan ṭuan khawh lai lo caah tu chun nazi thok bak hin Pathian nih an pekmi nupi le fale zohkhenh ṭhiṭhuai thlacam piak kha rammui mission rian ka ṭuan rak thei cang. Australia Kawlram in Bible degree lami pakhat hong ka leng. Ramdang ah fa pathum ka nei cang, nupi ka nei cang i Bible ka pe kho ti lo, Pathian rian ka ṭuan kho ti lo ti. Hong ka leng, mifim bak si. Saza pa vei mu, kal i chim lawng si lo. Pathian nih an pekmi nupi le fale ca temtuar kha Pathian ca ka temtuar, mission rian ka ṭuan ti lungput in nunnak pek in rak ṭuan ka ti. A ka zoh le ka theih bal lomi bia si lo. Na van chim le chungkhar pastor ka ṭuan la ti. Hawikom tampi an rat lai ca ka va lawi lai mu. Kan pa le vialte hna Pathian pekmi fale nupi le zohkhenh kha mission rian ka ṭuan, CCOC ka kal, evangelist ka ṭuan, pastor ka ṭuan ti kha na rak theih cang lai mu. Fale ca temtuar kha Pathian ca ka temtuar. Nupi le ca temtuar kha Pathian ca ka temtuar. Bible relpi thlacampi mah duh paoh nga lo Bible bia ningin Pathian thlarau hruai ningin hetchet te nan rak kal lai. Cucaah cun pei zei thil nan tuah paoh ah minung ca si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ti daithlang pathok a nga lo lungthin dihlak in Pathian ca ka ṭuan ka nupi le pa fale ca temtuar hi timi kha Bawipa nih nan ṭuan nan pek hna lai ka philh hlah u ti. Na nupi le na fale ca na temtuar mi a vai vuan kho lo na zu ṭhan dih lai. Na huam lo man na thathut man fachim ngai lo na van nei te lai na thluak na chuak kho lo. Cu pinah American lei kan fale pawl sai lo te Levi te pawl nan cah hna le an cawnpiak hna ṭha tuk. Khamnak thawngṭha chim an thiam tuk. Khikhi zong nih a ti khawh hna lo tikah cun home crusade hrim khamnak thawngṭha Mirang holh special cawnpiak tuk ah na tangka dih na hau cu. Keimah man kan piangthar ko ko na in ka au caan phan te ko lai. Mai ha ha siava pa ca te pawl khi mu. Khakha mission rian ṭuan. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca chiahmi laksawng kan pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si ti. Le cucaah cun atu nai ka chim bantuk khan na nupi le na fale Pathian nih thluachuah an pekmi na zohkhenh hna ning Bawipa nih an zoh lai. An zoh lai i na dinfel lo tuk ahcun vancung rumnak na co kho lai lo. Ni ka chim cang ka vawlei cung thil tuah to ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun aho nih dah rumnak taktak an in pek khawh hna lai tiah lu an paruk rel lai kha kan hmuh. Pathian nih an hlanchommi nupi le fale hmanh ṭha te a ṭhikhiar khawh lomi cu vancung rumnak nan co lai lo ee. Si ahcun hlei pakhat a van tlin ui pakhat tlin cang cah khan kan van i din lai le atu a voi hnihnak ah khan a tanglei tangmi zong tlawmpal ka chim lai. Cu hnu ah kan fale pawl kong zong nu kong ka chim lim khawh kan i zuam ti lai mu. Kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuah pek piak ko seh.